korte on churolo lapen militum ini press meet orapen cafe amaiku di lapen secretary Soron Singh Rumpi Nampu juga amaiku lapen mili amatke milimen ke somretimo ke SYC presiden lalo keong dong alam ke pu pisang kota ninggelo tapi natumi son insiden ke domen ko di kualo lagi minggu pigalang ini tum emet hanga di malong si ini tum akorte kese klembang tu areng kesunan lasi la sona taksi aprang ke dam tang ta ini tum akorte areng sulo laku dirta MMPM Jini lo laso amunet si aprang ta kitengdun war dulong laso amunet masih lasi lapang ke lo arona tengpem sodak pen insai nengi jong si insai sedak lonte la niditum song kidoan la non niditum lapang si cetom lo lapen aku belek dolan kala tumentan itum cingwai tuji kese tum ke powek atumentan itum cingwai tuji alang itum pen lembra si sodak pen alang itum insai nengi bang itum do tip teng itu lapen bulan ilitum ladet kali miya khai pen ke ilitum nona bangke kaphere me alam bangke do piglo ladet ali itum mistri tum do ulang hemlong hem nai kim tum lo ilitum ke hem tum ya ke sitala tum ke nopat kuni la son si ot krai si hemlong kam nang klem nai nang klem ji lasi lahuya tuma phan Labor Union penta latum han license bang than lam nangi lapen latum han pang thek pami nangi yong si pang thek the lonte hala athikadara bang si adai che nangi alang litum han ekdom mane document hai pura pang thek pami mi lonte alang litum han kampak lem long de nangi lapen sok in khan nangi kasi kewang hilang ke militum la so bang ta lebar ke che ta militum tang ring pen che song pondi lamang la militum ot thipji ili dum thaglong la son thak thak si hola so hu reaction mate action ke e det ajoy ne pini ke ti asia tu ani thedelu je la ha khai tu mate lai ka bia khai tu mang ke ching si ka tot ami de bang apiti me daw pai da chin je la si nilitum pini la so press me da through di ban council authority la pen ka bing long rat do an da song do an e private dora la so non da so ke song long ase antong isi vet bira ilitum la oke jor agur jado antuma lapen labors tuman kicia antano ke bangtua labors tuman cheng lock lapen ha I card ben cheng lock trading license kame in tha et nai ku sini ilitum bini lasos media suri kan kachuni ri padu pon lapen sodak be pachini pon la si non pini kuya tuna reng solo ke damtang ke akonon atumi head ke se pena solo mo pena dik tu dina san action ene je pulo de nil tu song pena reng so de ta mane rat tu da reng so de ta mane pela ka song reng so de ta la sil tum ke me sena ke kali de la pot la so reng so bange chelang no da athe e hem the kulong bang si e phan si nang e phang nang e chok nang e tu nang khadi po ke do il tum song hoi pena tu men tu dai do cha chang ni la si nil tum Council authority CM aki hai pen chenglo council deputy secretary one sarpan sitame mate tax station superintendent aki hai pan sitame kachun ngli padi krim lo jate tong sikot pen alang li tum phan nona alang li munat kali gurja la lang oke jora gurja to an pan sitame trading license bang tha et nei juring than the pulote nil tum song thom suse rat pen suse pena song ba chpang ro esi ai tang rik pen tang rik pen ka aku ke song padu poni nasi kacun ingri padi krim lo wa ko puthot nije thulo de sia makai ban sitame license bang tong si ko mane within 1 2 3 nang bom mane Monday Tuesday mo sitame katu kabe agur jatu anda ane nei athel hai agur jatu emio tum kali ratum na hok da khai ta tum karbia khayang bong kan ka char wo itu ke tha kang hu